Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di minggu pasca na parjulu parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus di minggu tanggal 31 Maret 2024 imana tersurat di buku panurirang Yesaya bidu 25 ayat onom rodi ayat sia dohot topik marlas niroha midahat waunai bersukacita karena keselamatan. Ujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Jadi padirion ni Jahoba sebot ma disaluhut bangso sada haruat didolokon. Haruan natalmis, haruan sian tuak anggur naung liling, sian sipanganon na hojal, sian aka anggur nagalia napita. Dungi pasisyon nama didolokon hire-hire na hinukupon tu saluhut aka bangso dohot pakukupi na hinukupon tu saluhut aka parbegu. Budutan nama hamatian saliling-liling na jala apusan ni Tuhan Jahoba ma ilu-ilu sian nasabuhi. Jala padaon nama haurahon ni bangsona disadok tanoon. Anunga Jahoba madohi. Jadi dohonon ni halak ma di ari nasasadai idama odo debatata na itahaposi na mangurupi hita disoddo Jahoba na itahaposi. Marulupuluk mahita jala marlas niroha mida hatuaunai. Ima hatani Tuhata. Selamat Paskah madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang somaldo di patupa selamatan moluadong las niroha. Jalahira tardok di sudi luat manang bangso dora masa sisongoniate. Selamatanon buido ala maluasian parsahiton, ala maluasian parmaraan manang musibah. Molo halak batak rupani di jopuk masipir ni todi, dungi di dok ma mulak matodi tu badan. Di pengatusion ni halak batak mungkin najulu atik buhado pirupani sahatu sadarion huroha molo terjadi musibah dang disito dina ia soi molo masape musibai naso disido todina idua sagabe adong didok ulaun mangupa-upa jala disima rupani binege didok mulak matodi tu badan. Selamatanon buido ala kelulusan manang ala ni kenaikan pangkat jabatan dohot ala niaka na asing. Selamatan di patupa ala monang martading manang marlub barupani baik perlombaan olahraga seni dohot aka perlombaan na marragami. Bahkan selamatan di patupa ala monang di parporangan ala talu musuh di bahen. Jala meragam do bentuk ni selamatani rupani. Adong do na marhite na marsipanganon, marpesta, dohot akana asing. Na pasti marlas niroha madisi sudi. Baik na patupa selamatani, suaksongonido na ginokot tu acara selamatani. Sipata alalas ni rohani hasuhuton, di parade makasipanganon nautabu, doho sinumon nautabu. Lapatan na daksipanganon doho sinumon nasomal rupani, alai si pangano doho si inumon na spesial ma di parade. Hamu kadamang doho dainang hurang lubi songoni manuaeng na taida jala natajaha di bagasa trupukon di patupa debata Jahoba selamatan didok suatu perjamuan sadaharuan tu bangsoi ala nunga talu musuh nasida. Nunga monang nasida maralohon musuh nasidai. Agape dangapala ala ni gugu na sidan yan maksud na gugu ni bangsoi alay tunggugu dohot padongan yon ni Jahoba do di nasida asa marhamonangan.
Alai sebagai bentuk ucapan syukur dihamonangani dipatupa maselamatan. Di parade makasi pangano doho sinumon nautabu jalan na spesial. Akadia masih pangano doho sinumon na spesiali didok disi harwan na talmis masakan yang bergemuk, tuak anggur naung liling, anggur yang tua benar, si panganon na hojal nina rupani masakan yang bergemuk dan bersumsum, dohot anggur nagalia na pita, anggur yang tua yang disaring endapannya. Dang buin waing niko barho rupani si panganon na nidok na dison, alai sian guarnai begion pasti doi si panganon na utabu. Suak songoni nang angguri, ay lam liling nin na anggur, lam tabudo nin na jalalam arka. Arong do anggur di gadis, naung 100 tahun rupani dibahin, ba argana pietong, tang natanggung dah. Sabotol, buido manuhor, sada motor, manang sada mobil. Jadi hado binering rupani di Senayan, ipajang madisi aka minuman na dibotoli, akana mungkin dibain angguri manang minumani di tahun 1200-an, manang 1900-an di awal-awal, basuina marupani argana. Molo penasara kamu lawa mutusi, bere kamu disi, adong do dipajang disi. Dakolan perjamuan haruan dipatupa di acara selamatani. Di pasisi do aka segala bentuk perkabungan. Isarani ulos tujung rupani di halak Batak, nunga di pasisi be. Daksai apebe di simat jujung nai. Dungi buduton na mahamatian saliling-liling na jala apusan ni Tuhan Jahuba ma ilu-ilu sian nasabuhi jala padauon na mahaurahon ni bangsona di sadok tanoon. Lapatan na air mata diganti dengan mata air. Jala molo didok disi dibudut hamatian sahirasi panganon nate. Nanaing dohonon na disi ba ngatalu be hamatiani rupani dibain. Dang margugu be hamatiani. Molo di ayat 2 lui didok, ia akan meniadakan maut untuk seterusnya. Hamu kadongan saha porsiaun songoni ma di patupa Jahuba di juluni bangsoi merespon hamonangani. Datuk solas rohani bangsoi majakoni. Hamu kadongan sadarion ima pesta parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus dihita. Manang pesta Paskah. Pesta Paskah seharusnya ikonodo pesta na ubalga dihita halak Kristen. Ay marhiti haheheon ni Yesus Kristus sian na mate, dusun na dipamonang duhita sian musukta na balgay imahamatiani. Hamatiani do musukta anggo na jumorbut. Jala sahatu sadarion dangadong dope natuk manaluhon hamatiani ia soholat tuhatay. Songon hatani detay duate di buku de nomor siaplonomi nunga talu hamatian di bait Tuhan Yesus si ain aung hehe do ibana songon nanido nai dan seterusnya rupa. Jala sahatu sadarion dangadong dope obat penawar kematian nabui di patupa jol masahatu tikion paling do memperlambat kematian anggo pasohon dangadong dope alayang gutu hatay nunga ditaluhon hamatiani. Jo hamatia di dia hamonangami, jo hamatia di dia sorokmi, deido didok di sada Kore 15 ayat 55. Holat tuhatai do nabarani mengugapi hamatiani. Anggo hita adik penaung ditaluhot tuhatai hamatiani, toktong dope olo hita diugapi hamatiani. Buktina manaringoti ipe ngamabiar hita, ngamar satta birupani. Apalagi mengalami ate. Alani patut duhita marlas ni roha sadarion. Ala dipatu padebata hatuota. Dipatu padebata haluota. Ay hatuau mayatong dihita. Molonunga ditaluhot Tuhani hamatiani. Holani dakpola dipara di Tuhani dihita nuaik si panganon na talmis. Makanan bergemuk, si panganon na hojal. Makanan yang bergemuk dan bersumsum. Songon nanidok na diturpukon. Dohot tuak anggur naung liling nagalia napitai alai molotung di patupa pe di bagasta be maksudna molotung pe tapatupa be di bagasta
manang di parpungat tabi bataingo mata dani hamonangat tamayate ala naung di pamonang Tuhani hita. Alai tetap dijaga kesehatan so tungga benai kolesterol do kambu asam urat ayak kena bergemuk nak didok rupani. Na pasti akamang doho tamuinang lubi siya nakasipanganon na ginwaran na nadigijangi nunga di patu-patuhani dihita na salilingon jala terus dupe sahat tua kaari na mangihut patupon na dihita. Pos maruhata urupan na duhita toktong dakya kecewa akan na marhaposat tu Jehovah. Sarihonon na duhita, apulan na duhita, jala apusan na doa ka ilu-ilu siya na nasabuhi, jala padawon na akahaurahon ni bangso na disadok tanoon. Jolma manang bangso na makilalahon pasu-pasu na songonon, bapatuk dotong marlas ni roha. Parsidoho mahita disi. Amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan, di hatam na hubigi hami, say pasu-pasuhom may di bagasan rohanami. Asa di perbuihok katami, perbuih na dinggan, perbuih na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin.